Ütökün bollu. Gruziyaga miye aydan maydan bolla. Omuk habıdığılın ucuganlıkta hukukunu utaranlar opozisiye ulaşan aralan zaharda. Мен кайдара биле Украинага Евромайдан гармайгына танатым. Онно эми Евросоюзга багытып бут украинистер өрө турбуттара. Янукович бүттере пере Европа болбута билгин дааны текиси бит салгана турар. Ити окон барылын ырттак кайдага бити. Кыргызстан тагыттан абыдылы бачча такка жон төбөтүн сүйбетиндер дегендер сокон кастыдой дуга бар ни кокон. Бастан Америка алмыттыра, келин тинни кокуннары Израильге, онна Австралияга, онна Россияга ылымыппыт. Америка кокуннан тирилтте онна кихи омукриттен карчы буллагана регистрациялыныктах, онны кымматагана уголовна жылага тардылдын сөп. Гурзиндар икки сагы ылымыт соконнара манна колотокка бұдан ымнаас тияққа, тастан сабыдыланмыт аген бұғытынан бидилен кихи болар кыға хуоқ. Тәрілттері болуынса. Аны тәрілтті өбіләйіні хүлбі бұрғынтан тақса болуықтақ. Қыра болдағына мия кейбет. Аны үголовны өттінен бұла сөтті өбет. Жабу омос көрдіққа хин сөпті қолса қуыны ұтаранлар, оппозиция ағыс айдан тағардылар. Сокуыны бұла с партията Грузинская мешта өйеті, онтын президентлері жақтар Саломе Зурабашевилли ұтарды. Веталық болды. Олды болдар Грузия парламентская республика болан ити ветаны көмекөтен ағықтара, оппозиция бұғы кону пророссийской ден ұтарар, бұластырын әме онлықтар ден өксер. Премьер Ираклий Кобахидзе ден кеге бастан ити ғырықан болуға дейбіт, онтын 10 жылға тұрықта ұлықтың ұқпыт дейбіт. Соконға наға байсаннар Ираклий бұ Кобахидзе Америкаға барба болбута, апыттаны Кобахидзе ден. Аналар соконғудың тоқтат ден мөжіп бұттыра. Манна дағатын әттаққа сұрақ бизнесменнер әме әйте хокуыны үйілдер әбіт. Манна сері кардинал бар дейділер. Кейлерін ата Бидзин Ивана Шевилли ден кейі. Бұл сағықа Шевилли бұл асқа келерігер итінлік ұмық тәрілтелері өй әбіттірі дейбіт. Онына глобаліне херіні көтті әтчілер бұл Россияны, онына Грузияны ұтыратуру рахатылдар. Тұру бұттыра дағаны дейін әппіде. Чақчыта, бұл екі тұғын чағасылдағы херіні кәнеттен білеген іті бұл аға қыттасы ғымыт ама құрдық. Қолыбұра аты ерген аспыт 2 жылға әтті 11 ғаны білдебіт, тұтуғы өле бара тұрар, 10 миллиард доллар табар Россияттан кейіббіт. Ондан арғаңылар бұл майданы ғысқы борға түхәббәт саналақтар, Евросоюз та Америка дағаны барылы бұл демократияны ұтарар дегенлер хөбіләбәттерін білдедділер. Еті әтір демократиялара арғаңы әрі интересі соңнурын бейгемее бәккеден білдебіт. Ондан грузиндар кімді декі болбаққа ортотын тұтуғаннан аянлықтарын бағараллар бұғылақ. Бұйыл алтынныға парламентнарын бұйбары болуықтақ, Грузиндар әме әте сымыя евро интеграцияны талаларды, бейтір бәдірі тұспа хуолу қайналарды дейін. Бұл прост тұрар. Көрі өкпөт. Анығызғы береге көрсе өкқа дейін.